Horas madihita saluhuna adoraso tawigi turpu jamita tapasada marohatta martanyang mahita. Dame ni diwata na sumurung siyan saluhuna roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Dihamu ruas ini huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita Minggu Judika 26 Maret 2020. Ima natar surat di Hesekiel 45 mamuka mesian ayat sia saat rudi ayat 17 sonoma didok disi. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Tung natorbang dohamu. Alea ka iduk ni Israel. Pahola kamu ma pangarupaun dohot hamagoan. Jalaula kamu ma uhum dohot hatigoran. Pasotamu ma panosak muna. Mangojar-ojar bangsokku sian partalianna. Ninna Tuhan Jehova. Ikum masa dihamu tibangan nasi tong dot apang nasi tong do poting nasi tong. Yang go apang do poting ikondus do tulukna. Asa sapar 10 ni sada tahu kado sada poting. Jala sapar 10 tahu kado sada apang. Ikon tahu kado panuluhanna. Alai anggo sada mas ikon 20 ringgit do. 20 mas do 25 mas dohot 15 mas ikon sada tali dihamu. Odo pilia tatingan si gua muna. Saparonom ni sada apang. Sian sada tahukan dahanon. Jala saparonom ni sada apang. Sian sada tahukan eme. Ia aturan nemiak. Ikon marpoting do buanonna. Sada poting pasapuluhon sian sada pikul. Asa 10 poting dia bisa ada tahukan. Ai 10 poting do tongon sada tahukan. Jala sada anak ni biru-biru siat 200 biru-biru. Siat tano ni Israel natakas di aek bahen pilihan si panganon. Pilihan si tutungon doho pilihan hamulateon. Bahen pardengganan dinasida ninna Tuhan Jehova. Iko sadok bangso ni tanoi marguru tu pelea tatingan di iduk ni Israel. Ikon radutan ni idukido atong akka pilihan si tutungon, pilihan si panganon, do pilihan si inumon dia ke hari raya. Dia ke poltak ni bulan. Dia ke hari sabat pe rodi sadok hari raya bulun. Di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon. Pilihan pardusaon. Pilihan si panganon. Pilihan si titungon. Dohot akka pilihan hamulateon. Bahin pardengganan di pinopar ni Israel. Ima sahana. Dia mudo ngasa porsiaon di patorang do di bagasa turpukon. Taringo tu parnidan di panurirang Hesekiel ima. Akka pelanggaran hatigoran. Dot akka ketidakadilan di bagas joro nabadiyei. Laos dipaingot panurirang Hesekiel do akka raja. Manang parhuaso
taringo di pertanggungjawaban nasida di pengelolaan ni pilihan di tengah-tengah ni bangsoi, jala pengaruh ni akka raja do sangat berperan. Laos dipangidodo tu sudi raja asa gawe tiruan, nabui pasohon ragam yakka kekerasan manang ketidakadilan terlumubi mai di perekonomian nang dinggolu parugamaon di sada bangsoi. Diamuro ngasa porsiao daksi ulahonon yakka raja mamoro memeras alai justru iku mabain usaha do. So dia carana asa lam sejahtera masyarakat ido motivasi do sakka niakka raja manang parkuaso. Dungina mangiu dia mudo ngasa porsiaon ikon bertanggung jawab do salak raja patuduhon ngulu na dihabariahon marhite na mangulaon hasitongan na jujur jala adil. Jadi molo tabereng di bagasa turpukon justru gawe akka raja itu na mangalitohi nama kotori do akka nama baik akka kecurangan ni pilihan na niaturhon jala na pinilihon tu bagas joro ni dewata. Namangiu dia mudo ngasa porsiaon buasa dang bui adong kecurangan do ketidakadilan di perdagangan do akka bisnis dia pe jala buase kon rekod adong ketentuan aturan uhum tanumubi ma di kiloan ukuran berat standar neraca kilogram liter ons meter sentimeter di dunia perdagangan do rekodna asa unang masa ketidakjujuran, unang masa akka hagaoron, asa adil timbangani marhite ukuran nang ditutuhon disi. Na parjolo dan berengota, molo di dunia politik dan hukum ikonadong do undang-undang manang pasal-pasal na mengatur ruh ni peraturan na hubartusi. Asa unang adong namar lomo-lomo nama ben semena-mena manang kesewenang-wenangan manang terjadi akka pilih bulu penipuan do akka nepotisme. Jadi sada persyaratan do ukuran standar do molo dipakai ima undang-undangi manang pasal-pasali hobar tu hasitongan do keadilan. Lapatan na dipanggil dewata dosian akka parhuaso manang raja sebagai pemimpin asa diulaun bisnis perdagangan na hobar tu ukuran standar do timbangan na berat na adil jalan nasito. Na paduahon mulai do ukuran timbangan marhite na sada apang sarupa doi dos doi tu sakaleng manang 35,2 liter sada poting sarupa doi 10 sia tetabung manang liter. Taingo ma molo jujur jolma jala bui dipercaya terlumubi di soal timbangan secara standar ido sada bukti nabui jolmai dipercaya di bidang nobel gasiani molo haposan di nautik tutu haposan do ibana di nagurang unang dioloi mangulahon na sujujur. Contoh molo di zaman noengon serong dope halak mabeh tibangan siulu yajar buasa idoko siulu yajar ala diatur do tibangani sedemikian rupa tersongon namani bangeme na aturan na 12 kilo buido dibet tibangani dia bisa 10 kilo naturan na 20 kilo bui gabe 10 kilo. Jadi hobartusi gabe mangomo makatokke dia mudo ngasa porsiaon
tarsongondido di ngulu parugamaon. Gudang dua kajol mana sujujur. Jala songon tadani ruas ni huria pesa sahalak. Laos tiga dorohana pasahaton. Pilihan manang iuranna. Marhite ditiki. Adong akana masa. Contohna molo masa tadidio do malua yanakonna. Dungarong 10 tahun ni mana na sembanggarar iurani. Duni mangelek may mana tuhuria ala ngatar sosak. Neko bayaron nai. Naturan na 10 tahun. Digarar may gawe 2 tahun. Duni lunas. Siani terida adong ketidakjujuran. Gudang dumuse na mangurui padapotan. Asami met. Gararonna pilihan non yuran non. Idok ma tuhurie manang tupar halado. Odo na tolapu. Ay nasa odo. Pacariakku hasil nina nyula ni tangakku di tikyon. Jadi jalo hamu maina. Di sita rida adong ketidakjujuran. Margabus. Binoto do rupani. Jalai woto parhala duwi rupani. Nagudang padapotan na siyan hasil na niulana. Alay. Tolak do guguna. Do rohana. Madokon. Naswadong dapok na. Tiaka na sinarina. Siyan na niulan di tangan na. Ujung na gawi margabus. Pasahaton iuran na. Guguan na. Tuhuriay. Diamudo nga sa porsyaon. Ima taringot. Tu ketidakadilan, ketidakjujuran di tengah-tengah ni parnguluan ni hita jolma. Na mangiut adong do pilihan na nirok na pilihan tatingan. Molo diturpukon ima persembahan khusus yang harus dipersembahkan tarsongon guguan. Dia me sada paronom sia sada apang molo eme ibaratna sakaling 12 kilo ma koring. Dumi 2 kilo ma ditipu. Gabi 10 kilo molo sakaling didok nasida. Sakaling do HP muru 2 kilo sia sakalingi. Molo mangihuton ayat 10 tulu satu ayat 14 nung adong besa sitong na tinipu at disi. Napa opat to dia murong asa porsiaw. Ikosadok bangso Israel manang ruas pasahaton guguan na guguat tatingan persembahan khusus pilihan na wajib. Buasa iko pasahaton ni bangsoi manang ruas di huria pilihan tatingan manang persembahan khusus ima bukti tanda ni hamulateo ni rohatta tu dibata. Jalan nyata do di tonga-tonga ni ulutta tajalo pasu-pasu ni tuhatta. Jadi ikon bototta do dia do pilihan natama si pasahatotta tu dibata. Hobar tunang ditotopon huria. Mulu gudang di leo tuhatta pasu-pasu na tuhita. Teluk dunia rohatta. Pasahat toni musia tuhuria godang. Nah palimau dia murung asa porsiaon. Sebagai tanggung jawab ni huria do. Manang sebagai tanggung jawab ni pemimpin do. Manang ruas uluan ni huria. Secara jujur dan transparan. Mengelola pilihan di bagas joro ni dibata. Dengan tujuan asa dengan mardalan peribadah di huria. Marhiti na di bagasan hasadaun hurie. Nakseadong be na marbadai ala nyaka penyelewengan ni heping huria. Nakseadong be gutur akka panitia pembangunan manang diaka keuangan ni sosial huria. Do akka dana anak asing. Jadi terbuka matong. Jala selaku warga negara na bertanggung jawab iko bainota do partisipasita
marhite naulu hita manggarar pajak hobar tunang ditutuhon ni pamarentah. Dan selaku warga jemaat atong taluk donyan hita pasahaton marhite pasu-pasu ni tuhatai di tonga-tonga ni huriana. Dan selaku pemerintah pe ikon berlaku adil lo tu tonga-tonga ni masyarakatna. Asa molo sadaraja manang parhuasu manang pamarenta nung di ulau ni mana berlaku adil di tonga-tonga ni masyarakatna. Dungi rakyatna manang masyarakatna pe game aman, damai, sentosa, jala sejahtera di tonga-tonga ni panuluanna. Atong marhiti hatan itu hataon senggia ma lam adong partisipasi ta song ruas, partisipasi ni galu aka pamarenta, partisipasi ni aka ulua ni huria marnida doho paturehon diaka pengelolaan ni parhepengo di bagas joro ni tuhatta asa berengo ni pakeo ni hobartu haperluan na di tonga-tonga ni huria. Amen. Martanyang mahita pasu-pasu matuhan hatami nagawi bohal ni partojon nami ajari hami Tuhan songo pamarenta nabui mabain kejujuran keadilan di tonga-tonga ni wilayahna jala songon hami uluan ni huria patau mahami Tuhan asa berlaku adil jujur mangula di tonga-tonga ni huriami sohsonima Tuhan akka warga jemaat nami patau mana sida Tuhan agawe warga jemaat na burju na pasahaton kewajibanna di tonga-tonga ni hurie marhite guwanna na hobar tu na ni jalona pasu-pasumi tu nasida atau Tuhan homa Tuhan na mengajari kami asal waktu siami na naik siulaunon nami di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulunanion asima roham sesa salut na dosa nami jala tangihom masalud na Panginoon nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Oras madi